Andrea. Já. Hann þeir segja þarna að uppgætu sprottið einhverjar harkalegustu deilur Íslandssögunar á hvaða gengi yrði skipt ef skiptigengisleiðin yrði farin. Já, við höfum reynda lagt fram mjög margar leiðir þannig að við festum okkur ekki í einni. Skiptigengisleiðin ein og hún var farin í Þýskalandi. Harkalega deilur leiðréttingar á lánum heimilanna geta komið upp við hvaða aðferð sem notuð vegna þess að bankarnir vilja ekki endilega gefa eftir þessa peninga. En það sem við þurfum þá að horfa á við þurfum að skoða hvernig við hugsum þetta. Að því að orðræðan virðist hafa breyst svolítið frá hruni. Við lítum á þetta sem skaðabætur fyrir tjón sem að bankarnir létu dynja yfir samfélagið. Þannig við megum aldrei fara að tala þetta sem að það sé vera að taka eitthvað af þeim vegna þess að þeir tóku af heimilunum. Og það, við höfum alltaf leitað á þessi svo að við tökum af þeim til að skila aftur til heimilanna. Okay.